1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 8. Shaˉ hoꞈ htaꞈ tanˇ peuˬ ve caˇ tuˬ awˬ lawn lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ lehˬ, nyi ma uiˍ tuˬ te puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve lehˬ, uiˍ la yeˬ la piˇ puiˉ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ ve tehꞈ dawˇ ve k'o, shiˍ keunˍ shiˍ cawˇ ve hk'e yawˇ maˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, shaˉ hoꞈ htaꞈ tanˇ peuˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e yoˬ. Shaˉ hoꞈ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e leˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, g'uiˬsha teˇ hpaˍ leh jawˇmawˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tehꞈ shu meh piˇ taˍ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ cawˬ htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la leh, ngaˬ hui htawˇ yawˇ awˬ pon hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la leh, yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htawˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ chi teˇ ceuˬ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ maˇ cawˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ shaˉ hoꞈ htaꞈ taˍ uiˍ chehˇ sheˍ ve pa taw, caˇ tuˬ oˇ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ tanˇ peuˬ ve tehꞈ shawˍ leh caˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve shiˍ puiˉ ve nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ ve pa taw, chaꞈ chiˆ k'ai ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ caˇ ve k'o, awˬ bon yawˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui caˇ ve k'o, awˬ bon leuˉ leh g'a tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hkui htiˇ ponˬ paiˍ kuiˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ, shaˍ tiꞈ te-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ leh, shaˉ hoꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo mui caˇ chehˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ mawˬ leh, yawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ ve k'o, shaˉ hoꞈ htaꞈ tanˇ peuˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ yawˇ caˇ tuˬ, nyi ma haꞈ haˉ la tuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'e te leh, nawˬ ve shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ g'aˇ luˬ k'ai peuˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ g'aˇ awˬ pon htawˇ, Hkriꞈ hkanˍ suh peuˬ ve yoˬ. Chi hk'e te ve lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi hui htaꞈ te yaꞈ piˇ leh, yawˇ hui ve awˬ g'aˇ nuˇ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ naˬ tuˬ te piˇ ve pa taw, Hkriꞈ htaꞈ htawˇ nawˬ hui te yaꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, caˇ tuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ te yaꞈ piˇ lawˬ ve k'o, ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ngaˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˍ maˇ k'awꞈ caˇ ve yoˬ.